gonitwa się właśnie rozpoczęła. Dobrze przyjęła start Quiz Me Royale. Nie najgorzej także Mattia de Seton, a przez moment galopował Rallo. I teraz na czele Sears de Ulbe przed Mattią de Seton. No, galopuje kilka koni, między innymi Saver d'Anjou, Pepit Jet. To wszystko jeszcze jest do poprawienia. Jakieś 1800 metrów do celownika, Sears de Ulbe i Mattia de Seton. Na trzecim miejscu jest Quiz Me Royale. Dalej Norka de Mellere i Pepit Jet, dwie koleżanki stajenne, potem Rolaro i na ostatnim miejscu Saver d'Anjou. Nie ma jakichś większych odstępów. No, w tej chwili Quiz Me Royale wychodzi na front. Na drugim miejscu jest Sears de Ulbe, wyraźnie wstrzymywana. Dalej Mattia de Seton poprawił Rolaro. Dalej Norka de Mellere i Pepit Jet wraz z Saver d'Anjou na ostatnim miejscu. Quiz Me Royale już wyraźnie na prowadzeniu. Ale po zewnętrznym torze atakują ją Rolaro i on wychodzi w tej chwili na front. Rolaro i Quiz Me Royale, na trzecim miejscu Mattia de Seton. Teraz tam się zrobiło bardzo, bardzo tłoczno. Tysiąc metrów do celownika. Rolaro, Quiz Me Royale, Mattia de Seton. Praktycznie te konie razem. Tuż za nimi Saver d'Anjou, Sears de Ulbe, Pepit Jet i na ostatnim miejscu Norka de Mellere, już w niewielkim odstępie. Rolaro i Mattia de Seton, te dwa konie na czele. Osiemset metrów do celownika. Mattia de Seton już z przewagą nad Rolaro, na miejscu trzecim Saver d'Anjou. Teraz poprawiają konie po zewnętrznym torze, Sears de Ulbe i Pepit Jet. Mattia de Seton wyprowadza konie na prostą z dużą przewagą. Mattia de Seton przy kanacie Rolaro, polem Sears de Ulbe. Mattia de Seton ma 400 metrów do słupa i sporą przewagę. Druga jest Sears de Ulbe. Trzeci Rolaro, dalej Pepit Jet, Saver d'Anjou. I reszta daleko. Mattia de Seton, 200 metrów do słupa i spora przewaga wciąż, ale zbliża się Sears de Ulbe. Mattia de Seton i Sears de Ulbe. Mattia de Seton, Sears de Ulbe. 50 metrów do słupa. Polem Pepit Jet. I w celowniku razem. Mattia de Seton, Pepit Jet. Tuż za nimi Sears de Ulbe, dalej Rolaro. Saver d'Anjou teraz kończy Quiz Me Royale i na ostatnim miejscu Norka de Mellere.